Tini kerak salo kaisa lahar hinbok torni bisingti Julai bari ardi blogo deputation jilaikha ti pramotharok kai chibrui sanmung bai tini o Julai bari o deputation jilai thani ti pramothani ngai tongbai mani kol simuk sabjunal ni chairperson takuk belison tripura te ti pramothani sikla bete YTF ba youth tripura federation ni achuk phangyak chu takuk gorokmok chaudhuri te YTF ni takphang Dononjoy Tripura te YTF ni adong Surojit Maraga kocho